chaniah. Ym ye de u tip. Bei pyrkhat o. U jia u khon u dooh kani kani bei. Nadooh wa sdang yow kynmaw ya phi. Wa u khon yong phi da chah kidnap u. Ong phone ya phi ne mo kammon? Phone ki bru ya nga. Ong ki, ki chi thaw kreh u. Ong ki ym em de u. Yang ka yang wan ne. Hynrei ya manda yoh khubor. Ong ki da chah kidnap u khon ne. Ngam tip sap de yow. Leh kammon kammon ne. U ya chong la ym em, u ya sah la ym em. Yow krum hi pha ka. Dooh ka tiar ka tar u. Nang pyrkhat kamtæ ste, mut yow i noh ki. Tangwa teiñ noh, chrai ka bei nga. Ong ka bei nga. A ka ka mrad, lai dai rynjing ya ko ne. Teiñ ya si ka bei ya. U dam sarai ka doi, wa jied i pha ka luti ko bha. Hei sñiaw yong nga, ym em jied u luti ko bha. Leh wa ong ym em jied u luti ko bha. Neibhah ym pdiang o ya nga hei tæ miaw. Wa miaw ya nga, toh i u ya nga. Hadooh yung sla yong o. Hadooh i kot ki sla yong o, hadooh yung sem yong o, hadooh hynñiaw ya nga. Tæ wi o ya nga miaw tangwa. Lada miam knaw nga leh. Ym em man kwah o. Ym em man kwah o tæ. U pynjot pynpra ka Rose. Kat yow Rose leh chus ka yow. Tam ka re chus o, i chus ko chaitu. Tangwa ti sa ra o toh maham ka pho. Sñiaw maham ong yow dai yow khon ne manda kha ne tam tip se. Bai maham ka de u. Chus dai, kat i khon yow doh Islam dai u tam ngait ka. Dai wat u sa wi leh i khon wa heh, ym la pynlut u dai. Tæ daw pynteiñ ya u pha syndai, wa buit ya u pha dai. Ya u tip, tip phi ka, jingmut ki chynrang tæ no. Ha, tæ ste, ta dih toh ka tu ka cha. Toh dai tha than. Nga tæ wi u sneng ya pha. Ham pyrkhat i tæ wa kynnoh wi bru ya pha, ham pyrkhat i tæ wa kynnoh ka bei pha ya pha leh. Tæ su i pha ki waroh jait. Itæ yong o, mar ya o leh, ym em hi de u maya pho tæ. Krum pha ka ka thaw bha wa yung ka sem pathan. I noh ka. Da mai ka leh pha daw yoh i pha ri yong pha hi. U Blai wa kyrkhu i pha. Ym tip de dai. Ym tip de ka i wa chaphrang. Tang nai tæ daw pyrkhat da se u i ki mu dam ki ma. Da i ki tæ a ka Rose u yoh. Ym i ya o. Me i ba ka Rose, me i ba o leh ym phær i. Tang u da bi chuk chwa ka sap ka tap ka bru. Hai, rynjing yong nga wan pynjot pynpra o. Tæ nu ong pa ka yong si bha pa tæ. Bla nong i nong i o. Tip doi, tip de ka, u ru suk u kmen. Churu ka Rose kani. Nga u sñiaw sui. Ta pha ym duh jingkyrmen da wan i u bha u yong pha. Tæ lada sñiaw sih u, me la sñiaw bha u katæ leh. Daw em wan i por u sñiaw sih u. Pha mudur wa ki bru leh i kam u sih u yoh ki i jingsuk. Wat ki bru kiwa hok leh. Ym yoh ki jingsñiaw suk jingsñiaw bha bait. Kam o pathan bru nongthok nongchukor tæ. Pha yooluti pha daw yoh u. No, that is impossible. Yow krum phi nga ne. Pynlait ne. Pynlait ne. Tip miet tip mat am tip phi. Khrop phi nga syndet syndet. Tymmo phi ki khmat o. Kdoh phi nga ne. Ym tip phi pyrkhat. Ym tip phi nga pyrkhat. Wa ka bei yong nga, kammon man ko. Kam ni u kynna phi nga. Ya phi nga sa dum sa wa ngoh om ni. Yow e ya phi. Ong ya nga. Nga u kynna ya phi. Hei jingim yong nga. Ym em de u kor ban hei jingim yong nga. Hei jingim yong nga u kor dur tam. Neibhah lada em o, yow pyndap pynbiang ya ka bei yow. Yow kwah ka bei, yow thrang ka bei. Ym em i mon neibynta yong kiwi. Please. Yow krum buri na mi, nga paralok yong mi. Kynmo mi thok mi nga. Kum pan se yow dam yow kynap. Han bia, bha bok, da mi ma bha bok. Pynlait bha bok ya nga, sru wa pisa mi. 10,000 re, pynlait ya nga. Oho, ym pynlait de ya mi. Ym pynlait de ya mi. E mi nga ti por 10,000 kam kular mi. Tæ da suk mi nong katni, khap nap mi ka tæ 10 hajar mi. E mi nga du 1000. Katu tæ, ham du ti du lait mi katu. Ngam em kam de ka tæ pisa mi. Sñiawthooh mi. Ye the jingmut mi. O kidnap ya nga kamni. Nadooh em kam ya ka tæ ka pisa ka yong nga. Ki bru, ki kidnap ki bi tawan ki bru. Neibynta ka spah ka phaw ka pisa ka pilaiñ. Ne wan kidnap ya mi nga kamni. Ha os de nga kidnap ya mi kamni. Pynjynjar pynchitom mi chi bnai ni bro. Sñiawthooh ya mi katæ. Yow khana ya mi. Hei, hei. Hei bha bok, to ne pynlait na o. Yow krum yow kit. Oho, ym pynlait de. Sien de yow kit ym pynlait de. Ym pynlait de ka dei dei le. Hei, hei. Dang maya bait mi ka lam bha. Lada maya de mi ka lam bha yow pynlait mi. Oh, han baya. Bha yong lam bha sa baya kidnap phi nga. Mami maya u ka ni. Yus pyntanya u ka. U lad mi ka maya. Itæ de nong pyntanya u ka, itæ nong pynbiej mi ka. Mari nga de. De pynbiej mi, de thok mi, de bien ka lam bha. De bien mi, de mit u lam bha, bien mi pyntip mit. Mi katu i thok mi nga tæ, mi jam de mi, kani kani. Kai sap le mi. Pait nga nai tæ em jingmut mo, u kidnap i mi. Tang u da leh nu waheh man tæ, hap bud luti o o. Hap bud luti o o, tang wa nga maya wa ri ka lam bha. Lada toh mi u sñiawthooh. Dam noh i lai wan wa ka. Pynlait ya nga ste, da bien phi nga tang pynlait tæ. Mi lai de u ka. Mi la u ye da ka pisa mi. Chi lak patan u ye mi. Pynlait nu he. Lada e pha 20 hajar nai tæ, ye ka wanrah. Lai thooh ka nai tæ. Tang lada e pha tang 20 hajar, u 10, 5 hajar u e pha tæ. Tang sten tu lem da ka. Ri, king khle me ngain ba demand, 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 demand pisa ba ni nga. Ma de wa ngait mi u ang da mi li thooh wan mi ka ba. Lait ka nong poi jai tæ. Ka ru yo manda ong da de ye nia. Hau ko da mi ka pisa. U e jwa mi ka 10 hajar blai mi. Kat tæ pan ba mi nga 10 hajar. Di nong kre ong nga le. Mem u pan ka ri nga ka di tæ. Ye ka 5 hajar, u pan u ki tli. Mi wan. Tu tre yung tre sem. Bai khana. Kani kani bam bangam mi nga. Tæ de ka pan de. Katæ de hun ka wi ka tæ ka pe yu mi. Dom da mi ka tu 10 hajar de thu i ka. Tæ in la ka je tæ ta. Mi dam tip hu mi ya pe yu da no. Ong wet mi de lai ne ong mi ka. Tip de ha ya mi. Ym em pisa sa na. Ym em pisa de ya mi em na de be ya mi. Ta dei ta e ka ta sñiaw bynnud pha. E ka ta. Ym daw i ka nga se 10 hajar. Tæ im phær i sa ka chitu. Yap ka pana chos ka luti u si, to bru u si, tæ dep ka chitu. Tæ pana tam sneng. Cha ka Rose ne tæ lai. Mi ban jam le. Tip che wan. Tip che wan ya u lai, che wan ya u wan. Ki kre dam ya u wi ya u, ya u thu ya u. Mi bha ki kre le da ka he da ka ha nyam kam kani. Pau le da yap. Ka tip sap de ka tu. Tip ka pisa le ne wan ne wan hi ro ya u tu mi ban jam wi nga katæ katæ hi. Tang ki kre u le em tip ne wan ya u wi pisa nga. Ne wan u mih pisa, ne wan u khlah pisa u. Nang a sang o man wan u. Nang a sang o. Jynjar sang kani pyrthai, ka ki ki kre em em. Em tang ki kre de dang suk. Pon ko ki kre nai tang wa. Man ong ki wan ya. Kamon itæ khon yong ka itæ li ong ko. Hos tæ kamtæ tæ ong ko. Kat u sñiawthooh i ka leh, ym sñiawthooh de ko, yam bait ko. Thang thang yong bait ko. Tæ ka man katæ, leh i. Pyrkhat da phi. Hun ba i suba si e ka bru i knem leh i i. Ka man itæ diang ka itæ suba ka cha i. Ham em leh i. Ya krum ya tu khon u kidnap. Pia ya du ong e, du ong e khon phi u kait tæ i dam na u yim ya u khon tæ. Tæ ong ko mait khon tæ. Tæ ka mut ka jan. Tæ kit i u kidnap ni ka jait bru. Khlem khlieh sang ka. Ong ko ym ju em u thoh ka jia u khon ko, ym ju em bru ka chon le. Lait na phi ong ko lait na i. Ni le khon ong thoh i maya ya than tæ, katu tæ thoh jingchar an pia. Ka man le i tæ.